Nghe thằng em này này, thằng em này nó ở Sơn La đấy anh em ạ. Chưa có vợ nhá. Tsis tau muaj tias, tsis tau muaj hluas nkauj na. Nej leej twg tias cov tias poj nrauj los tau mas hluas nkauj tau na. Ces tham nws los kuj tau na. Tus me tsis tau muaj txiv tau. Tab tom ntxiv nyob Sơn La, nyob Sông Mã. Muaj siab tiag tuaj nrhiav Sông Mã, nyob Sông Mã. Tus npawg hnub peb sib ntsib tus no na, rog rog. Nej puas tau muaj leej twg muaj tus poj muam no ces cia rau nws, nws tau muaj poj niam. Nyob zoo na. Mus twg na. Một con mang đi câu á. Con nhỏ thôi. Con đó chết rồi đúng không? Chết thì cũng lấy được, nó không ăn à? Bao nhiêu tiền? Sống nhiều không? Con sống cũng 10 ngàn à? Sống là hơn mười mấy 20 ngàn lận á. 3 đến 2 thì 16 ngàn lận á. À. Rồi mua con chết đó đi. Tsuas tus ntev los. Tus ntev xwb. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no peb kwv tij tuaj mus nuv ntses ua si na. Hnub no ces koom ti tsis tau ua thiab, peb tuaj mus nuv ntses ua si. Ha, tias yog, mus nuv twg li ne? Ub, cas nim no lawv nuv coob luaj os. Cas lawv nuv coob luaj ne yom, tej no ntshai nuv kheev tom lawv li nuv coob tag npaum yom. Lawv nuv chaw tas puas yog? Ha? Ub, lawv cov no ntshe lawv nuv tsheej hnub lawv nuv muag xwb tsuas cov no. Tsis yuav si os, ua tiag xwb koj. Koj saib tus nuv no mas lawv nuv cov tias muaj tau ib com xwb. Muab tom plaws xwb mas. Lawv cuam muab xwb, muab tom plaws. Qhuas lawv cov nuv no tsis mab rau hauv, yog mab rau hauv mas tas li. Tau mas. Yog mas. Yog tias daig hauv mas txawm tas li xwb yog. Cov Hmoob hnub peb mus nuv ntses. Tus npawg hnub peb sib ntsib tus no na, rog rog. Nej puas tau muaj leej twg muaj tus poj muam no ces cia rau nws, nws tau muaj poj niam. Nyob zoo na. Mus twg na? Nas xov. Muaj nas xov mas teb chaws no mas muaj ntau, nas xov thiab nas ub ni mas muaj ntau. Ub, tej no vuab tsuab dhau os. Nej nas xov muaj coob dhau lawm. Hais tus kwv ua ntej es nws lawv qab tuaj nws txhob mam txuj, muaj nas xov ntau li. Puas yog? Nas xov coob tshaj os. Lawv cov ntoo no lawv tsis yuav ua keem ces lawv nqa pov tseg xwb puas yog? Maum xwb, ntxa xwb sas. Yog koj pom lawv ib leeg laig no ne. A, lub pas koj los yug xwb. Lub no lawv yug, lub no lawv yug, lawv yug thiaj li muaj ib tug ib daim tav ntawm koj. Ub, cas kuv saib tej no cas khwv nuv luaj li, tsis zoo nuv li peb nuv tom, kuv saib sab nrad zoo nuv dua xwb as. Saib tus no dej Sông Đồng Nai ne, Sông Đồng Nai này khá là to nhá, rộng mênh mông nha, tít bên kia luôn. Mas ntawm koj twb tsis zoo zaum tsam ces nuv ntses ces ntses rub yus dua hauv ne. Yog cas na? Ub, cov lub pas no lawv nuv thiab xwb as, lawv tib zaum zaum tim tej du du thiab. Yog, ne, koj saib zaum du lug puag tid ne. Mas kuv xav qhov no yeej yog lawv yug ntses qhov no no lawv thiaj tav li no. Muab cws nuv xwb puas laib noj. Yus tej tus ntses dhia no poog tid xwb tiag ne. Ha? Ub, tej tus ko ntshe loj ntag yom. No nej saib na, peb nuv ntses os. Peb nuv ntses no ces tej niag chaw nuv ntses no ces muaj ntsis phom sij tsawv thiab na. Muaj ntsis phom sij tsawv thiab. Hnub no yog tias nuv tsis tau ntses thiab mas tsis tau nyaum lawm. Peb nuv tig kom txaus nyaum kiag no ne yog. Dej tib qhuaj tag kis puv puv no dej na. Neb leej twg mus zos, leej twg zom tag tus ntoo no mus zom puas na? Cov ceg zoo zom na hnub. Zom mas yeej zom tiam sis mas ntub ntub xwb os. Mus siv zom thiab. Tus ntoo ntshe thaum dej qhuav lawm nws twb tsis ntaug mas xem xem xwb mas yog. Koj ne, koj nyob twg nuv thiab? No xwb. Tsis nplua ka? Tsis nplua mas xij taug tau. Tsis tau da dej. Tus luaj ko. Da dej ces mas mus, da dej ces mus txog tsev mam hloov xwb. Lawv zaum no tias lawv zaum Ces nuv laus mas muaj muaj los thiab tsis. Tej no zoo khab cua nab xwb yog. Ub, cua nab tej no yuav muaj tsi. Tej av no tsis muaj cua nab li os, cua nab mas yuav yog cov tias nyob ntawm yus tej qab vag tej xwb muaj. Ub, teb chaws no mas tsis muaj cua nab li lauj. Peb rho cws xwb na. Peb tsis muaj muaj dab tsi, peb muab cws nuv ntses xwb. Nej saib na, peb muab tus no, tus cws no na, tis tus me me li no xwb 10 txhiab, 10 txhiab nyiaj na, 10 txhiab nyiaj Nyab Laj thiaj yuav tau tus no tuaj los nuv ntses, saib peb nuv puas tau xwb. Chaw ib nyuag ti zog yom. Koj lab muaj rau koj cev ib tug los nuv ti zog. Peb moog zoo peb nuv tau ib tug muaj tau ob ciab xav twb txaus noj yom. Nej sib tuaj li thaum neb nas neb tuaj nuv tau no tuaj nws, thaum nws qhuav lawm nws puas tseem tshuav dej ntau thiab, puas tob thiab? Tob thiab os. De cov nqaij hauv xwb puas yog? Tus ko nyob no yog tias yus noj 10 tug no yuav luag 100 txhiab thiaj txaus noj yog tus cov cws ko. Tau plaub tug xwb. Ob, cav kim luaj li os. Tsis yog tôm hum, cov no yog tôm teb xwb os, tôm thwj xwb os. Cov tôm hum mas cov ob tib pom hauv mam lawv noj noj na. Cov tias ib tug peb tsom tsib tsom na. Cov ntawd mas yog tôm hum os. Alaska no yog koj khoom yog? Cov yog tôm hum los tôm Alaska thiab kuv tsis paub thiab. Tab sis yog cov no tôm hum, cov no me dua li. Cov tôm no lawv yug xwb yog. Neb saib na, tôm na, tôm loj tshaj li ne. Ces mas peb muab de nqaij coj los mus nuv ntses. Nqa hneev tiag mas saib puas poob tus noog, peb nqa ua su thiab. Nti nti mas tus ntawd luaj pob kws xwb a. Tus ntawd luaj pob kws xwb nyiam txaus noj. Ub, kom xaij no xais tsaj yog. Twb muaj txiv thiab. Ob tso mas ob tso cov tias, yus, ua lub ntsa tsis tes pob. Rub daim, rub daim, xab maj, xab maj, ob rub daim mas nws tu hau os. Maj mam. Ab, xyov qhov nqaij puas nyob. Tso li xwb. Ua kav tos thiab. Saib tus kwv ces nkag puag tim, hla no mus na. Hla qhov dej, nws tus ntoo no taug ntawm dej ntsuab no puag tim kiag no puag tim. Nws nuv puag tim, nws saib puas tau ib tug muaj tau ob ciab li ntawd peb ua su. Hnub no nyaum dua na. Seb puas tau ho tiam sis tus ob lag mas ob txiag xwb. Ob txiag mas tej zaum muaj muaj hmoo kuv tau ntag. Hnub no xiab rau, xiab rau tshiab na, nej yog noj tshiab ces ntshe nej tseem dhia tshiab peb ces hnub no peb twb mus ua hauj lwm na tiam sis mas peb tseem sawv ntxov tsis tau ua ces peb mus nuv ntses ua si xwb na. Kaus vom quaj quaj thiab. Kaus vom noog na. Kaus vom noog mas koj tsis paub. Kaus vom noog os. Kaus vom neeg ces neeg ua xwb. Hnub no es sib tag npaum puas muaj ntses noj. Es chob lus li koj xwb. Chob li no ces yeej tsis mag ntses li tiag. Los, mas ib tsam rab nus daim hau tas li os. Tsis txhob, wb yuav ua koob pem ntau tshaj, tab ntshe tsis hais kom yawg nqa tuaj ne. Tim no na. Tso ne ib chim, kuv saib lub paj ntawd yuav tso no. Yog nws noj ces nws kuj paub mag nws lawm. Puas yog? Paj ntxoog ces kuj muaj thiab tiam sis mas nws tsis yog li ntawd. Paj ntxoog, xyov li, lawv tham li ntawd thiab yus twb tsis tau pom dua paj ntxoog thiab. Tsis paub tias lawv kuj tias muaj mas xyov laus tham li ntawd xwb. Nim yus cov no ces ntshe tsis muaj li os. Tham dab neeg mas cuag tiag, tham dab neeg mas hais tias poj ntxoog coj mus tus ciaj ntawd, nws rov qab coj los piav tham tau npaum nkaus li uas nws ciaj ciaj nws mus pom tib neeg huv. Mus ib zaj dab neeg. Lawv coj koj tham mas, dab neeg xwb mas tham cas tham tau tiam sis mas Tseeb tiag mas tsis muaj thiab. Tau ntses ces haus dej tso. Haus dej tso mam nyeeb cawm. Txiv muaj ntau. Txhob nim txiv ncw os, txhob nim neb tsis de, txhob nim nej seb sau ncw. Txhob nim na. Ua cov no tos thaum nws txiv loj loj rau yuav tuaj de os. Yog txiv loj rau yuav tuaj de mas muaj ntau os. Cov no me dhau na, ob hnub loj tso. Ua, peb nuv ntses tsis tau ces los haus dej xwb os nej. Peb nuv ib hnub seb puas tau me ntsis ua kua tshiab hmo thiab. Tshab plaws tab tsis poob li. Ub, txias dhau thiab, haus tsis pom khawv kiag. Tsis muaj dav me mus yuav dav loj mam mus tsoo. Koj mus yuav tsis muaj dav loj. Tsis muaj dav me. Tsis muaj dav me. Cov YouTube loj loj mus tsoo muaj ib txhia tso tsev tas li. Ncaj them. Tua si no ncaj them tab tua nus kiag ho tsis raug thiab mas xyov. Tua si mas ncaj, tua tiag tsis raug yog. Ub, nws mas yeej tsis leej li lauj. Ub, ne, no txiv, peb tuaj nuv ntses no ces txiv muaj ntau na cov npawg. Peb tuaj nuv ntses no ces niag txiv ces muaj ntau tshaj li os, niag Xuaij na. Txiv muaj ntau tab tsis muaj niam. Xuaij tej ntug dej no mas muaj ntau. No me txiv xwb os, tsis poob txiaj li na. Tau mas. No niam cuab tho. Ub, paub li, hnav nqa fwj ntsev tom peb tuaj. Ngon. Xoài này xoài chua anh em nhá. Ăn phê lắm. Quá luôn. Quá phê luôn. Tshab plaws, tshab plaws tab tsis poob li. Txiv, tshab lwj tas. Koj tua, koj lub txiv ya dua twg a? Ces muối ớt mọi người nha. Muối ớt, muối ớt gừng, chấm xoài nhá anh em nhá. Ngon thật đấy. Ôi, ngon thật đấy. Ngon á. Ờ, đấy rồi. Hay là thiệt. Ngon.